Struka, dobrodošli u Beograd. Dobri ljudi, dobrodošli u Đavoliju varoš, u prokletu Avliju među prokleti narod. I od svega srca želimo vam ugodan boravak. Ovdje svi odavno čekaju drugi Isusov dolazak. Obavezno posjetite sve gradske muzeje, ali izbjegavajte mračna mesta gdje ortaci bleje. I tvrđave i spomenici, mnogo toga vidiš. Onda splavovi i klubovi mora da ti se svidi. Ovdje živi tama i svetlo, i glamur i geto, i grobari i delije i ovaj hladan beton. To je BG, BG jo. Ovdje žive anđeli, demoni i svetski šampioni, i ološi elita, pioni i masoni. To je BG, BG jo. Divna zemlja, divan narod, prirodna bogatstva. Ratovi su davno prošli, spremni smo za nova bratstva. Vreme je isteklo, nažalost. Došli smo do kraja strofe. Valjda ste se lepo proveli. Dođite na MOP. Svetski šampioni, ološi elita, pioni i masoni.